Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Ken ni pagayam Marisa adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Teenager pay idi napasaran mi atallo nga agkakabsat ti nakaro arigat ti biag. Gapo iti kina irresponsable ti amami. Malaksid nga agsugal, nakaro pay ti panaginom na iti arak, ken nagbabae pay. Negosyante dagiti naganak ko, buy and sell iti nateng ti trabaho da. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marisa, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Di naklapdan iti kayat kong aramiden. Mawatam, ha? Wanla kay. Naawatan. Di nakbibiyangan. Kasanon dagiti anak na. Naskan nga agiskwela na. Wanin bibiyang ko kada kayo. Makamu kayo niti biyagyo. Saan lakay? Di na kami panawan. Makapabwisit kayo, amin. Mami? Sinaktan na kakadimanan ni Daddy? Saan, Marisa? Limtag manan day tapingping mo. Diniswan na ka manan. Naitugtog lang da ito'y idinduron. Kaasi tayo mat, Mami. Adon ti utang mo. Awan pa'y kwarta tayo. Di ka madanagan, anak ko. Kabalak nga isakad ti panagbiag tayo. Un kaya, agasam man kit di da ito'y limtag arupak. Make up ang basit no sana madlaw. Apay, Mami. Mapanak ag trabaho. Awan inted ni dati makwarta. Barang adda nateng amabalin ko ang magatang kan maila ko dita trading center. Sumurutak, Mami. Kadwaan ka. Apay nakasunglass ka, Linda. Napudot ti panawan. Asino na ita balasang akadwam? Iso da ito ni Marisa. Inauna nga anak ko. Nagsaya atin. Nakita. Ken mamamok iti personal. Kasmut la iti kapintas mo. Iti kapintas ti anak mo. Agyamanak, sir. Anya, sir. Uncle, ti kayat ko ayawag mo kanyak. Nabayag kami nga gayam iti inam. Awan pa'y matinagsangpat anatang. Hintayo pa'y agmerienda. Umay ka, Marisa. Umay kan. Nasingpet ni Uncle Muruti. Umay ka. Maala, si Kante agorder iti kanin tayo kada uncle mo, anak ko. When, Mami? Ijay ka counter nga agorder. Sige, Mami. Dinanog na ka man ang dilakay mo? Problema ti kwarta, Rudy. Allowance dagiti anak ko. Kan kastamat ti kanan di. Ikang ka. Mabalin ka di matabaybayan kayo. Manuti ka sa pulang. Ada kwartak ita. Agyaman na iti tulong mo, Rudy. Nasaya at kaunay ataw. Marisa, naitad ko ka din ti allowance mo, anak ko. When, Mami? Mapanak a grocery inton madamdama. Anya ti kayat mo agatangak. Inikan na kaday jay arudi iti kwarta? Saan? Kwartak da ito eh. Nakitak nga nyawatan na ka iti kwarta, Mami. Asino kumati sa baling asit gak no saan nga iso? Adda ka di relasyon nyo? Awan. Anya ka di asaludsod da ita. Mami, dakas ti makirelasyon iti sabali. No addan asawam. Saan ka di? Ay na anak ko, awan relasyon mi. Agayim kami laeng. Kaya't naklaeng atulungan. Ammo na tirigat tayo. Ala, awate mo da ito'y allowance mo. Nakagatang kay ti laptop mo? Second hand laeng.
Kunak man mo awan kwartayo. Inutang ni Mami. O sige, aramidon tanti project ta dito yung laptop ko. Sige man. Imbag man tata laptop mo pagkaramidan ta iti project ta. Saan ang mabalin ayawid mo ti babaim dito'y balay? Tapay asaan? Balay ko mat dayto ya. Sige, aramidam day tataidarum ka. Anya? Saan akon abasta aguli maklatan? Jak itulok nga yawid mo dito'y balay ti babaim. Anya pa'y latar aramidan nyo! Pumanaw kayon iti babaim! Pumanaw kayon! Inyawid ni Daddy, chay babae na dito yung balay. Wan, idiawan kayo. Ngam pinapanaw ko ida. Anyamatan ni Daddy. Saan na lang aruden nga aramidan dagiti responsibilidad na kasama? Mangyawid pa'y iti babae. Jak itulok nga aramidan na dayta. Uray anyang pa'y ti mapaspasamak. Wan gaya. Kumusta ti laptop mo, anak ko? Us-usar mo't laang. When, Mami? Ginatang ni Uncle mo Rudy dayjay. Kunak no inutang mo. Imbagakan ko na. Kat gimatang mo't adagos. Nasingpot mo't gayam at talaga ni Uncle Rudy. Wen awan bisyo na. Napaggraduan na mo't tandagiti anak na. Balo ka din, Mami? Saan? Si Bibiyag pa'y ti asawa na. Kasanan numaamuan ti asawa na at tultulungan na tayo. Amangan numang parnoy iti gulo, Mami. Saan mo't siguro, anak ko? Ayun gayam, inton bigat, saan kayon nga ag-commute kadagiti kakabsat mo? Apay, Mami. Nakagatang iti baro alugan ni Uncle Yu Arudi. Ison ti mangitulod kada kayo ija eskwelaan. Oo, Marisa. Apay, asan ka ngagtagtagari? Mababainak namin kan ka, Uncle Rudy. Apay at tultulungan na kami. Naibagak matankan ka, agayem ko ni Mami. Kasanon numaamuan ti asawam. Nga adda tultulungam asabali a tao. Good provider ak iti pamilya, Marisa. Diyak iti baybayan. Isu siguro ti rason no apay nga agtutuloy latta ti panagsangkot ti swerte kanya. Kasi ita, nakagatangak iti brand new alugan ko. Wen nga rod, nagpintas to'y lugan nyo, Uncle. Ne, asidagtan iti universidad apagis iskwilaag. Anyo oras sa malpas ti klase. Kano at oras ko, umay kan tuman ng sukunan. Kastamad, dagiti kakabsat mo. Uy, bungga ka, girl. Ada nice car. Anang itulod kan ka itay? Nakita. Lugan ni Uncle ko dayjay. Ada uncle mo a rich man? Adamot Ilugan naktuman mat ijay. Wento Iti kasta. Kasla akmat baknang akas kan ka. Mami, anya tinapasamak. Ni Daddy Yu, tiniliw ti pulis katimbalod na. Taapay. Natiliwan dang aglakla ko iti illegal a droga. Anya? Amangan na saanan ang makarwar ni Daddy Yu iti pagbaludan. Mapantayo bisitahan ni Daddy Yu ijay pagbaludan, anak ko. Apay nga itadaklaan nga umay bisitaan, ha? Saan ka ko mga agungot akas na? Daddy, binisita da ka. Iso asaan arumbang nga agungat ka akasta? Hoy, Linda. Denggam ti ibagakan ka. Anya dayta? Irwardak dito pagbaludan. Mangbiro ka itinalaing nga abogado amang ilaban iti kasok. Diyak kayat ti maibalod. Ammom ka din numano ti bayad ti bagbagam nga abogado. Kasanon ti panagadal dagiti anak na. Nuuna ek ti bagbagam a panangilaban iti kasong.
Kaya't mo asawan, bye-bye anak laang dito pagbaludan. Amo mat adakas ti aglako iti illegal a droga. Ngam apay nginaramid mo. Mano ti pagad adalak nga anak ta. Oh, sandak ang mabalin abay-bayan ditoy. Siyak pay laang ti ama. Isu anasken atulungan dak ang makarwar ditoy. Nabuyak ijay TV, tinapasama ka ni Daddy, Marisa. Nabuyam. Aduda gayam ana aresto. Ngam iso tinaalaan da iti kaaduan at droga. Kasano daytan? Kayat na ang makarwar iti pagbaludan. Ngam, kasapulan ti dakkel agatad. Ay, wen kasapulam ti abogado ang mangilaban iti kaso na. Jak amon no pangalaan mi iti dakkel agatad. Dakla problema dayta a pinarnoy ni Daddy. Wen nga ron. Idi pa'y laeng. Puro problema ti ipapaahin na kada kami. Puro sakit tinakam. Iso nasaysaya at siguron no maibalod. Tapno saanan ang makaramid iti kalukwan. Kan saanan ang masaktan ni Mami. Idi pa'y amad itirik na, Rudy. Ngam ita, ad-adan akimaro. Nakapsutak. Umayak kita madlaang di tabalayo. Ngam, ada ka di tabalayo. Ala, basta di ka baybayan. Urayan nak, umayak on. Bye. Marisa, anak. Umay ni Uncle Yo Rudy dito'y balay. Kasta ka di, Mami. Ay, nagsakit ka. Kasano kami kadagiti kakabsat ko. Di ka madanagan, anak ko. Umimbagak matlaang. Ipanak ka no ni Uncle mo Rudy di ospital. Kasapulan ang maopiraan ni Mami yo. Di ka madanagan. Sigurado dagiti doktor. Asumaya at ti kasasaad na no maopiraan. Angam, awan kwarta pagbayad mi, Uncle. Ay na, kunakmat kada kayo, adi kay baybayan. Ado launa yung tinaitulong yung kada kami. Yo panunutan dayta. Ta sino kumati agtitinulong no sana datayo. Agyaman ako na ikan ka, Uncle Rudy. Di ka agdanag. Nakasagana ak atumulong kada kayo. Kumusta ni Mamin? Nayawid min, agpapaimbagan. Manumot nga daw nga absent ka. Win nga ron, Asino nga iti kadwa ita ni Mami medyo balayo? ni Uncle Rudy. Uncle mo ka di talaga? Saan? Aw-awagak lang iti Uncle. Nakaanos kada kami. Agigyan ka di iti balayo? Italaang, taawan kadwa ni Mami, no agiskwela kami. Adan samot relasyon da ka ni Mami. Diyak mo. Diyak dinamdamagan Mabainak mo't amang damag. Kasanumot ngamin, naibalod ni Dadim. Wen nga rod. Saan mi pa yan anabisbisita? Apay ngay. Isuntumot lang nga unget no mapan mi bisitaan. Ay, kayat na ti rumar iti pagbaludan. Ngam awan ti usaran mi akwarta para kankwana. Si kanton ati manggastos, inton makalpas ka iti panagadal mo. Congratulations, Marisa. Agyaman na Uncle. Gapu iti adu at tulong mo kada kami. Iso anak kagradwara. Kablaawan ka, anak ko. Thank you, Mami. Ngam, apay akas lang nakalidliday ka. Ay, jak man mo ko ni Mami yo. Imbes ko maamaragsakan ta nakagraduar kan. Tiyak malapdan sagit, anak ko.
Mami, itataнаkalpasa kon. Siyak mo timang tulong kan ka. Kan kadagiti kakabsat ko. Nasaya day ta, Marisa. Intayon. Agawid tayon taagurura yung dagiti bisita iti balay. Celebraran tayo ti graduation mo, Marisa. Nagadugayam ti kapagyan nyo, Marisa. Imay dan sa amin di ti graduation party. Wen nga rod, ngam idi-agregrigat kami. Awanda. Marisa, mabalin ka di nga agsarita ta? Wen angkal. Mabilang friend. O sige, urayan ka. Marisa, kalpasan da ito'y apanagsarita ta. Kaya't ko akasarita ni Mamim. Amok analiday ita. Taapay, angkal. Agpakada akon kada kayo. Anya? Ag-migrate kami ni JUS. Kaduak ti pamilyak. Angkal. Kaya't di mo baybayan ni Mamim kanda iti kakabsat mo, ha? Panawan da kami matgayaman, angkal. Ang anyang arwad, adakot nga rod pamilyam. Panawon matan nga ipay ko tinananay nga oras ko. Ken panawon ko iti pamilya. Wan, angkal. Kat ulitak manen. Agyaman ak unay iti adu at tulong mo kada kami. Addan masnop at trabahok ita, Mr. Lonely. Siya ti breadwinner iti pamilyami. Diyak matan kayat apagtrabahon pa'y ni Mami. Si mardeng matan ti komunikasyon da Mami kan Uncle Rudy. Kat ti amak, adda pa'y laeng iti pagbaludan. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, agyamanak iting kapanangipatulod iti kapadasam. Tay kunada nga ruden, awan ti panubok asaan tayo akabaela na sulbaren. Kasanuman kadagsenday ta panubok, basta kumamang tayo, iti apo anamarswa. Nasayat unay, ti impangrunam ti panagadal mo. Ket gapo iti dayta, saan na nakasapulan nga agsanggir kayo iti sabali, takabaalan yung ti tumakder, iti bukod yu asaka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.